Problem tamo. Problem cái trường bây giờ to làm ô dugaan supply dong mani cái bộ ni anh nhà vui sương ở trên này ở chỗ đó giat nó tông quan sắp tông thì bara sắp tông ni tam ni chane 바로 잡는 비슷한 것도 없어. 이는 좀 동호 신호 바자로. cái tông cái chừng halai tông mình kasang cái municipality warning rồi ta. Apa city làm ăn này nó rồi apa khai. Lahar gana ko ta asubing sir. Ta asubing or jam go. Cái nó rồi utuding cái sừng tam khai cái sừng khanaliya. Cái borok tarik rồi ka tarik nama kana sừng tarik ko sừng asuka. Cái just borok khai 11 tarik ko jokun tarik rồi mana tarik ko khai borok ko paja. Sungno chini kuno dehar batas khaya ya mukhi tungo batas khaya das bor buku waisa kaje nong mukhi tungo ro sorobe basa ka sung basa baja basa oi jokon te bor o ha ro no wa khali kalang ka laman ha wa khar kalang khang ka kai sung hai no hai bor khampi ke asuk pita asuk pima pore ga kai tam khaya tan dino ka kai sung mane cái sao phát đập hay nó khi đại kỳ nó cái sừng xin club nó suba sum masan cả cái suba sum kan cả cái borok sum nó thằng cái haji yang bris neo lang nó xin club tu sekarang nó asu bukan ini asu rồi cái asu rồi mà pore cái tabu aspun ke 10-12 din motono sing halai tong mani je sing mani mungkin tuh halai me atau sing bong no komplain nota sing no kisah help kaji no mana bukan soal menjaga orang itu semua orang paling maya sengkang ke luar nai tam ke sengbu sapori nai tam ke sanai amahai jaga jeng lamo 10,000 phalo o jaga sengbu hadan tuhan paling maya norong mokol bebunuh gitu apa tuh semua nunggu dong hai pan aste borok kai nunggu handa babe asubi salka hodat kai usukango saka borok nor khana ne sini oro bazar ta asu saba mana cini club no kata oben club itu sekarang kan sing pun kan te post no kali ya ngetam ni karena ini mana sing tasu ini sajak hai ini sajak kalau tu apa sungka nah hai pun norok apa orang nutup kan norok borok halai sing saya mea sing taboro kari rok to naik kan borok siapa na sing mia bong ni kok bukan dia mia basu ko ini bawa asuk mani mia bawa angka mia jokon te asuk kurung kaya bhai sabai ke borok santo jorati 5টা 5:30 digibo nongno saya da am hake ta asuk di uthok de tini asuk khana cinta asuk di angka chung borok phalnai chini thai bor jaga bo norong no jaga abo to rang kok to mane o 2 din to agi to 20 টাকা hinau agi to gat tong man je loko bike scooty ini riska ni bagre borok abon hune borok sin thane 20 টাকা hena haro mane ga abo to sung tiasa sung jaga mane sung khali mangka ka 20 টাকা na bo kuno oto mane kostong ya tangui o je sini মানে ফালতিনি যাতে বড় রব খাইই সুযোগ সুবিধা খাইই তলাং মানা বাগৈতা kan nung baik diskusi ka abo jamu paithago jaga ta phalding mani yagulo kaisasuk jaga rogo norong na asuk ronani abo haikok disaka club abo haikok saya sama hangka ke sung post no sulibo borok sung no ancaria tamni karonoi sung no oran basa ke sung tobo mia boko khanaya tini boko khanaya sung asubu o ha to sorkarni ha jotoni অধিকার দङ hai ini jong tini basuka tini hingkai borok mane 3-4 jona nunggu payu tamu gari tonba yoro gari mane orang gari ko je garis tongla agaris garis ni oro ko tini sauta mane sumok to kuno hai torta to khaya ko sauje norok tangi sini ko khanaya oro gari line ko tonba dini saya da ini tonya khonan chimi phone chimi toni de baje oro tai oro ko lama rogo wa khadi aba henbor sai khang ga sai ta ki mane sungto ko chung je mangso a khalai ber ma khalai mi te khalai joto chung ko ko khalai ka borok to hai saban sung le biang khanai sungba bujagi tokjagi phana oro phana abu to sungok khokse phone bage asuni ma to mane sung suba su naine phana sung tabu chini je 10 no sung help chan ka sung suba su manai sung san lai nai
Punisung ojo pisung. Pai thago na rok no jaga ta asuk de hingmani ya no pal khai club bai ta yese meeting rok ada asuk ka. Borok borok bai kok sana ni moton ya. Borok khaito. Acha last nok tam Tamo nai na rok pai thago. Tabuk nayo je sungno khai sungno. O sini o mangso phanai, a phanai, berma phanai. Kunu mini ani hanyawoi. Joto jat hino. Jo, sungno thai kai sa sungna. और जगह